Къубаъ маьждиган имам волчу шайх Салихь МугӀамисис шен хьехамехь цхьа дийцар дийцира. ХӀора дийнахь маьждиге вогӀуш цхьа воккха стаг вара. Еша, язда а хууш вацара иза, амма дог АллахӀаца хоттаделла вара иза. Дика Ӏамалшех шен дог хоьттина вара иза. Даиман лелош цхьа Ӏадат дара цуьнан. И воккха стаг ша хӀоразза маьждиг чу моссаза вогӀу, ши ракаӀат маьждиг хьурмат ламаз а дой, цул тӀаьхьа Къуръанаш чохь долу шкаф тӀе а воьдий, Къуръан схьаоьцура цо. Цу чохь болчара олура цуьнга: «Ахь хӀун леладо, хӀай воккха стаг? Хьо еша, язда хууш ма вацара». ХӀай бусулба вежарий, Къуръан схьа а оьций, маьждиг чохь дӀасахьажара иза, паргӀат хиъна Ӏаш цхьа а вуй те олий. Шена цхьаъ карийча, цунна улле охьа а хуий, алара цо: «ХӀай сан кӀант, суна хӀара Къуръан дешахь, чӀогӀа дукха дезаш ву-кх со хӀокхуьнга ладогӀар». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн МасӀуде элира: «ХӀай МасӀудан кӀант, Къуръан дешахь суна». МасӀудан кӀант элира тӀаккха: «ХӀай АллахӀан элча, ас муха доьшу хьуна Къуръан, хьуна тӀе иза доьссина хилча?» Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира Ибн МасӀуде: «Баккъалла а, кхечуьнгара иза хазар дезаш ву-кх со». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръане ладогӀар дезаш вара. ХӀокху воккха стага а боху-кх: «ХӀай сан кӀант, Къуръан дешахь суна, бакъдолуш цуьнга ладогӀа лууш ву-кх со». Иштта цуьнга марзвелла вара и воккха стаг. ХӀай бусулба вежарий, и воккха стаг цхьана дийнахь пайхамаран маьждиг чу а веана, ши ракаӀат маьждиг хьурмат ламаз а дина, Къуръанаш чохь долу шкаф тӀе а вахана, оцу чуьра Къуръан схьа а эцна, дӀаса а хьаьжна, паргӀат хиъна Ӏаш волчу цхьана жима къонахчунна тӀе а вахана, цунна улле охьа а хиъна, цуьнга элира цо: «ХӀай сан кӀант, суна хӀара Къуръан дешахь, чӀогӀа дукха дезаш ву-кх со хӀокхуьнга ладогӀар». Жима къонах цуьнгара Къуръан схьа а эцна, деша волавелира. Воккха стаг доьшучуьнга ойла еш Ӏаш вара. أفلا يتدبرون القرآن، أفلا يتدبرون القرآن، أفلا يتدبرون القرآن، أم على قلوب أقفالها. Жима стаг Къуръан доьшуш ву, воккха стаг цуьнга ладугӀуш, цо доьшуш долчу аятийн ойла еш ву. Цул тӀаьхьа Къуръан доьшуш сужуд дечу метте кхаьчначу хенахь, жима стаг Къуръан дӀа а къевлина, сужуде вахара. Цуьнца цхьаьна воккха стага а сужуд дира. Жима стаг сужудера хьала а веана, Къуръан схьа а эцна, воккха стаг сужуд дина валлалц цуьнга хьоьжуш Ӏаш вара, амма воккха стаг сужудехь хьевеллера. Оцу жима стага боху: «АллахӀан хьасталуш хьевелла хир ву-кх хӀара», – бохуш, жима цуьнга хьоьжуш Ӏийра со. Иза дукха хьевелча, ас элира цуьнга: «Ваша, ваша!» Амма дуьхьал луш жоп дацара. Аьтту аьрру агӀора кхайкхича а, жоп луш вацара воккха стаг. Воккха стаг, сужудехь волуш, дӀакхелхира. Иза велла-кх шена марзъелла йолчу Ӏамал тӀехь. Велла-кх и воккха стаг ша шерашкахь йина йолчу Ӏамал тӀехь, ша марзвеллачу Ӏамалехь дӀавалар нисделла-кх цуьнан. АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Цхьана лайна АллахӀан дика дан лиъча, цо цунна дика Ӏамал яр марздо». Асхьабаша хаьттира: «ХӀай АллахӀан элча, и бохург хӀун ду?» Пайхамара аьлла: «Диканиг дан аьтто бийр бу цунна, тӀаккха оцу дикачу хӀуманна тӀехь дӀа а кхалхор ву иза».